Tere kõigile! Et me oleme siis tõepoolest kaks kristit, Gustav Adolfi gümnaasiumist ja ausõna, seal on teise nimega õpetajaid ka. Aga kuidagi on sattunud nii, et kaks kristit tegelevad siis mõlemad just nende pisikeste programmeerima õpetamisega. Ja nüüd on see asi juba läinud nii kaugele, et me mitte ei tegele sellega enam oma koolis, vaid juba natuke laiemalt ka. Ja seepärast on siis meil täna julgust ja põhjust siin teie ees natuke rääkida ka. Et mina olen siis Kristira, Gustav Adolfi gümnaasiumist. Ja mina olen Kristi Saarpu, Gustav Adolfi gümnaasiumist. Hetkel mina õpetan praegu teise B-klassi väikseid poisse ja tüdrukuid. Aga need vahvad poisid, kes teile selline enne söögipausi rääkisid, on ka minu õpilased. Nii et mul on praegu rind siin uhkusest kummis, et nad väga hästi said hakkama ja me siis anname nüüd oma parimad, mitte oma tublidele õpilastele alla jääda. Ja mis see siis tähendab, see programmeerimine algklassides? Et mõtlesime alguses, kui meil nüüd siis 8 aastat tagasi juba, loodi matemaatika muusika õppesuund, et mis me selle õppesuunaga siis peale hakkame, et see oleks selline põnev, huvitav, et mis see matemaatika pool olla võiks, sest muusika oli nagu kohe paigas, et tuleb flöödi õppe. Aga matemaatikas nagu nii täpselt kontseptsiooni kohe ei olnud. Ja siis Ingrid Maadvere, kes tuli meile tööle, ütles, et võt, väga vahva asi on programmeerimine, et hakkame kohe väikestega programmeerima. Ja alguses tunnistan ausalt, et mina olin üks nendest, kes raputas lihtsalt pead ja ütles, et see ei ole võimalik ja seda kohe kindlasti ei ole üldse mõtlema vaja hakatagi, sest see on ikka selline idee, millega me ei oska mitte midagi peale hakata. Aga kõike Ingridit teavad, need teavad, kui võrd järjekindel tema on. Ja nii me siis istusime ühel hetkel seal kolme klassi õpetajaga ja siis õppisime Ingridi käel selliseid esmaseid programmeerimisalaseid asju. Ja mitte ühtegi mõistet meile ei puistatud, ei püütud meile nagu selgeks teha, mis asi see programmeerimine on ja ega me sest väga midagi ei teadnud. Lihtsalt õpetati ühte toredat programmi, mida saaks lastega tegema hakata. Nii. Ja mis siis see esimene samm on, mida meie teeme? Et kohe alguses, kui lastega arvutiklassis käima hakata, on vaja neile õpetada esmased arvutikasutamisoskused selgeks. Et igal lapsel on kodus erinev vidin. Ja teine asi on ka see, et paljud vanemad ei luba väga ikkagi eelkooliealist last sinna arvuti taha. Nii et kõige esimene asi on siis see, et nii-öelda natukene ühtlustada seda, et nad oskavad kasutada hiirt, et nad oskavad kasutada klaviatuuri, on sellised toredad hiire- ja klaviatuurimängud. Siis lisaks sellele on seal siis sellised mõtlemis- ja loogikamängud, mida on ka erineval raskusastmel, et saab esimeses klassis mängida, saab muidugi hiljem teistes klassides ka. Ja need on siis sellised kõige esimesed asjad, mida me seal tegema hakkame. Ja nüüd, kuna siis tuli selline suurejooneline mõte, et see meie idee, et hakata kohe väikestega programmeerima, võiks minna laiali üle Eesti. Ja nüüd te teate, et see idee on juba läinud üle maailma laiali, sellepärast, et me oleme ikka väga populaarsed meedia siin, nagu ka Birgi juba siin enne rääkis, et käiakse uurimas, mis me siis siin teeme nii põnevalt. Ja tänu sellele siis loodi terve hulk materjale, mille loomise juures siis meie olime siis need ühed tegijad, millega abil saavad siis kõik ülejäänud Eesti koolide õpetajad ka hakata oma lastega programmeerimist õppima. Nii, ja esimene selline keskkond on siis proge esimesed sammud. Ja selle keskkonna alt või siit sellest samast viiblist leiab väga kenasti üles nüüd siis nii samu neid hiire- ja klaviatuurimänge, selliseid lihtsamaid keskkondi, millega saab harjutada siis hiire- ja klaviatuuritööd. Siis on siin mõtlemise loogikamänge, jällegi on lihtsamaid, on raskemaid. Osad võib-olla päris hästi enam ei tööta, et eks ma nüüd vaatan jälle selle kogu keskkonna siin ühel hetkel üle ja asendan, leian uusi põnevaid asju siia, nii et igal juhul siit saate teiega mõtteid omal otsida. Ja need mängud on ju laste jaoks selline täiesti loomulik igapäevane asi, nii et mäng ongi õige asi, millega alustada. Ja tegelikult, kui me nüüd oleme nende põnevate mängudega tegelenud, siis tulevad siin ka sellised natukene programmeerimisega seotud mängud. Et laps ise ei saa tegelikult aru, et ta juba vaikselt programmeerimisega tegeleb. Et ta õpib seal mingid käsuridasid juba vaikselt sisestama ja mingitest asjadest konstrueerima midagi. Tema jaoks on see lihtsalt üks põnev mäng. Ja kuidas
meie seda siis teeme, lihtsalt üks väike näide, kuidas me püüame lastele siis selgeks teha, kui me oleme nendega juba mõnda aega mänginud ja nüüd tahaks ikkagi juba hakata nagu selliste programmidega rohkem tegutsema, et kuidas me neile siis selgeks teeme, et mis ta nüüd tegema peab, sasi see programmeerimist on, sest ega me mõistetest kui sellistest, nendele me rõhku ei pane ja neid me väga neile ei üritega õpetada. Nii poisid, tänasest tuletame meelde, mis asi see programmeerimine on. See, kui sina arvutile täpselt, mida ta tegema peab. Ja nüüd meie proovime. Rasmus on meil praegu selline programmeeritav. Ja Daniel ütleb siis täpselt Rasmusele, kuidas tema liikuma peab. Mitu sammu vasakule, mitu sammu paremale, mitu sammu otse. Ja Rasmus teeb täpselt nii, kui Daniel ütleb. Ja vaatame, kas ta jõuab kõigepealt toolini. Daniel, püüa juhendada Rasmus toolini. Viis sammud. Tool, teed sirgel. Siin natuke teevad sohki nagu täna. Kas see jõudis õigesse kohta? Jaa. No, ta võttis väiksed sammud, tegelikult oleks siis pidanud siin kaugema jõudnud. Aga nüüd on vaja saada Rasmus Jaani juurde. Keegi ei raise, sina oled täitsa otse, sina oled praegu masin, mille antakse käskuse. Mis peab nüüd Daniel kõigepealt Rasmus tegema? Kolm. Vasakule. Ta ei saa veel kuju, kõigepealt ta peab pöörama. Anna ta nüüd käsi. Pööra. Kuhu poole? Vasakule. Nii. Sirgel. Mitu sammu? Peate täpselt ütlema? Kolm. No nii, see algus meil siis käib. Kas on meil on siis tõesti esimese klassi poisid. Oma arvuti kunnis. Ja meil on nii hästi läinud, et meil need esimese klassi omad on siis rühmades. Tubli, sa sai poolklassi ja poolklassi. Ja siis on täitsa mõnus seda teha. Nii, selline väike näide siis, kuidas me... Nii, et alguses me siis mängime niimoodi mõnusalt. Ja nüüd kui me oleme aru saanud sellest, et ahah, et mängimisega juba hiiretöö ja klaviatuuritöö ja kõik juba tuleb, et saab juba edasi minna, siis esimene programm, millega meie nüüd tegelema hakkame, on siis Treip. Seda programmi ma kahjuks teile nii suurelt laialt reklaamida praegu enam välja ei saa, sellepärast, et meile on ta omal kooli arvutitesse tõmmatud siis, kui ta oli veel tasuta, vabavaraline. Praegusel hetkel on tegemist juba siis tasulise programmiga. Aga ma näitan ta teile ära, sellepärast, et ta on just väikestele hästi sobiv programm. Näete, siin on ka, tal on vaja siis omal konstrueerida värvidest, kujunditest selline mingisugune pilt. Aga selleks peab ta väga täpselt mõtlema enne, mis järjekorras, mis suuruses, kuidas ta liikuma peab. Et kõik sellised asjad tuleb tal väga täpselt enne läbi mõelda ja alati, kui me nüüd sellised asju teeme nendega, siis on see, et lihtsam raskusaste on see, et ta teeb lille, aga tublimad, nutikamad teevad sellele juba varre ja lehega näiteks. Või teevad siin päikses, teevad pärast lille. Nii et see on siis üks selline tore programm, aga jah, kellel on huvi ja kellel rahakot kannatab, siis võib seda igal juhul proovida, aga selline väga vahva programm. Ja kuna nüüd see tore treip on siis õnnetuseks nüüd tasuline ja meil oli vaja Kristiga siis välja mõelda ka seda, et mis me siis pakume õpetajatele, et mida võiks siis teha, kui on juba piisavalt mängitud ja tahaks nüüd teha midagi muud ka. Et siis Kristi käis ühel toredal koolitusel ja leidis sealt siis sellise programmi nagu Kodu Game Lab. Et nüüd ma annangi temale sõna, sellepärast, et tema oskab sellest natuke rohkem rääkida kui mina. Ja aitäh. Et juhtus jah, nii et... On võimalik välismaal õpetajatega ka toredaid projekte teha ja kuna mina olin selline õnnetu õpetaja, kes hakkas projekte tegema e-twinningus ja siis alati need välismaa pooled kadusid ära ja siis lohutuseks saadeti mind Lissaboni. See oli üks selline tore kevadine aeg ja see oli seal kolm päeva, et aga me pidime kiirustama lennuki peale. Ja vahest elus on seda see, et sellised lühikesed hetked, mis see võib kuidagi hästi meelda, et ja selle Kodu Game Labi programmiga oligi mul nii, et vaatasin rohkem kella, kas jõuan lennuki peale, sest oli viimane päev ja hakkas siis see töötuba. Nii palju oli mul eeltöö tehtud, et programm oli mul juba arvutis ja siis, et sellele ka tutvuda, oli kõigest 15 minutit, noh, see on ümardatult, põhimõtteliselt võib-olla 10 minutit, et kui ma siis sellega väikest tutvust tegin ja siis kihutasin minema sealt. Ja siis tulin koju ja siis meil oligi see hetk, et nagu Kristi ütles just siin, et treibiga siis halvad lood, et on muutunud tasuliseks ja et ei saagi selle põhjal
sellist õppematerjali teha. Ja siis ma ütlesin, et mida Ingrid ja Kristi arvavad siis sellest kodu game läbist. Ja põhimõtteliselt ma hakkasin ise ka siis nullist õppima ja noh, Ingrid nüüd ütleb, et sa oled nagu see maale sissetooja, programmi sissetooja, et ausalt öeldes noh, natuke hirm on nahas, et ma teen selle põhjal ka koolitusi, kuid väga ootan tuge õpetajatel, kes siis seda hakkavad katsetama, et mulle noh, kõik see tõlkimine ja kõik see loogika, et kas nii sellises järjekorras võiks õpetada, on nagu minu vastutusel ja see natuke niimoodi hirmutab. Nii et hetkel koolielus siis on mul juba selline teine ring käimas kodu game läbi õpetamisega ja meie plaanide järgida siis hakkaks esimese klassi teisest poolaastast ja jätkuks siis teise klassiga. Ja põhimõtteliselt on meil sellel ülesehitus sarnane sellel materjalil, nagu Kristi näidatud esimesed sammu programmeerimises, et isegi selle keskkonna oleme sama valinud, kui ma nüüd selle siin lahti teen. Ja olen siia siis teinud sellise enda meeles väga loogilise ülesehituse ja jaganud ta siis kõigepealt esimeseks osaks, kus on toodud välja siis tunnid, et on juures ka videojuhendid, et kõige on pandud siis videojuhendid ja siin all on võimalik lahti teha ka siis PDF-failina ja siis on välja mõeldud minu pool ka selline soovituslik isesisev töö siia. Et väga hästi toimivad videojuhendid, et lastel ei ole muud ka anda klapik kätte ja kui ma siis enda klassiga, see vist olid no kolmandas klassis või ikka kolmandas, et hakkasin siis katsetama seda materjali, mis ma ise lõin, siis põhimõtteliselt need tunnid olid vist ühele õpetajale väga ideaalsed tunnid. Klassis oli vaikus, keegi kätte ei tõstnud ja põhjus siis selles, et kõigil olid kõrvaklapid peas, ja ainult vaatasid ekraani ja toimetasid video põhjal programm kõrval ja siis käisin imeliku tundega ringi, mõtlesin, kas ma teen midagi valesti, et aga tegelikult see näitab seda, et tänapäeva lastele tuleb lihtsalt materjal kätte anda ja nad hakkavad toimetama kohe. Ega nad seda õpetajat tavad siis, kui näiteks arvuti kinni jookseb või midagi sellist. Ja siis ma jalutasin seal tunnis ringi ja tundsin, et juu siis algus on hästi tehtud. Tulin tänagi just arvutiklassi tunnist, nad on juba neljandas klassis ja oli tore avastada, et planeeritud see teise esimese klassi programm, et ikka nendel selline lemmik. Et kahjuks seal sedasi online võistlusi ei saa teha, aga nad siis, üks poiss oli teinud mängu, meil on ühine kasutaja arvutis sisse logimisel ja siis nad said selle poisi mängu kõik tegid lahti ja siis nad tõmbasid sinna mängule sellise joone ja siis hakkasid kihutama kõik nende mootorratastega. Nii et ühesõnaga nad kasutavad juba sellist loovust, et kuidas ise hakata võistlema seal. Et programmi siseselt ei ole võimalik siis mitme kasutajaga koos võistlust korraldada. Ja selline see siis siit välja näeb. Ja tulemas on siis peagi siin aprillis mais koolielus ka e-õppimisüritus selle teise poole peale. Et seda ma ise ei ole veel nii põhjalikult läbi teinudki ja seal puuduvad veel videojuhendid, need ei natuke plaanidest välja, aga ühesõnaga, et kellel on mõtteid, tahavad tulla, et siis koolielu portaalis leiate viited ja millal see on. Et igati ootan kõikide õpetajate tuge, et kuidas seda asja kõike siis paremaks teha. Nii et selline ta välja näeb. Aga siis lõpptulemusena peaks meil olema eesmärk jõuda ühe lihtsama arvutimänguni. No, nüüd ma näitaksin ekraani peal, selle ma tegin ise. Et oleks võinud muidugi mõne lapse oma võtta, aga oli kohe käe pärast. Et kuidas näeks siis välja kodus selline lihtsam mängukene? No, neid tegelasi nimetatakse seal ka robotiteks. Sellel on tegelikult heli ka, aga ma ei pannud, sest ma tahtsin ise rohkem rääkida. Et kui ta nüüd seal sööb, need on tegelikult kivikesed, aga temale siis toiduks, see on kahur, kes kõnnib seal, mitta. Noole klahvidega ta liigub siis ja iga söömisega siis toimub, on selline helile krõms, et lastele siis hästi meeldib see, et kui kuskil midagi müriseb ja koliseb ja kõik selline. Et
nüüd ta siin toimetab ja siis ma olen seadistanud, et ta justkui oli tehtud laud ja see kahur koristas kivides selle laua puhtaks ja siis ütles seal, et jee, et laud on nüüd puhas. Nii et selline noh, tõsiselt lihtne mäng, aga samas lastele meeldivad juba sellised ruumilised asjad, heliefektid, eks, kui ikka klapid on peas ja kui see robot on õnnelik ka seal, viskab ennast külili ja naaratab, et siis see on laste teema, võiks edasi öelda. Nii. No, see ongi selle programmeerimise juures algklassidest hästi vahva, et tegelikult lapsed saavad nüüd ise teha. Nad saavad ise neid asju välja mõelda. Olgu tal on mingisugused tükikesed ees, aga ta saab ise mõelda, oma moodi seda teha. Ja nad jagavad suure rõõmuga seda, mis nad on keegi on teinud. Ja kui kellegel tuleb mingi eriti vahva idee, nad jagavad seda kohe rõõmsalt. Mm-hmm. Et see on jah, selles mõttes on väga vahva nende programmide juures. Nii, aga selle kodu juurde veel lõpetuseks nii palju siia, et ta on inglisekeelne. Ja õpetaja istub küll sõnastik kõrval, aga noh, tegelikult ei maksa karta. Lapsed on jälle, nad hästi kiiresti omandavad kõik. Ja tegelikult nendel ei olegi vaja siin eriti mingit juttu. Ta ütleb ise, et see on kahur või et see on mootorrattor või et noh, ta näeb juba visuaalselt selle ära. Ja noh, võib-olla meie tahame hästi korralikud olla ja arvame, et peab olema kõik nagu hästi perfektselt niimoodi tõlgitud. Et piisab sellest, mida laps näeb ja ta kohe toimetab ja on hästi julge hakkamist täis. Ja tänapäeva lapsed võtavad, ütleme, kõiki neid uusi tehnoloogilisi asju, üks kõik on see mingi keskkond või on see mingi vidin, nad võtavad täiesti intuitiivselt, et selles suhtes õpetajad pigem on need, kes kardavad. Lapsele annad asja kätte ja toimib. Mm-hmm. Kui me teises klassis, siis toimetame rohkem kodugeim läbiga, siis edasi, kuidas õpetaja tahab, võib-olla hakkab teise klassi lõpus, on vabavaraline siis Microsoft Windowsi logo, MSV logo, et on võimalik siis alla laadida selle ja selle kohta oleme teinud ka siis sellise enda meeles väga toreda materjali, sest me oleme nüüd e-õppimisüritused selle põhjal teinud ja väga hästi töötab. Et logo puhul võiks öelda seda, et ta võib-olla algul hirmutab, kuna siin on nüüd ka mängus inglise keel ja kui kodu puhul oli, et sa said nagu piltide põhiselt valida, et neid käske anda, siis siin on vaja juba sisestada sõnu ja igasugust arve, et see asi tööle hakkaks. Aga materjal näeb siis iseenesest väga sarnane välja ja oleme siis mõelnud välja niimoodi ka kaks osa, et ta koosneb siis, siin on näha 9 tunnist, vist oli meil projektitund ka siin, eks? No, ma kerin siit poolt alapala. Nii, et ta on tehtud siis 9 tunni lõpus seal selline suurem projekt, et see põhimõtteliselt on nagu kinnistada neid eelnevaid tunde ja teine osa siis samamoodi ja see lõpp on siis selline teha oma selline loov pilt. Aga mis ma siit näitaks? Ma mõnen sellise värvilisema, kirevama. Tegelikult ma näitan siit esimesest osast selles suhtes, et miks ta algul hirmutab on see, et pole visuaalselt nii põnev. Just, et kui ma näiteks siin selle video paneks tööle, no see hääl isegi ei ole siin praegu nii esmane, et mida need lapsed näevad on see, et noh, väga selline kahvatu, et kui see kodu oli selline kirev, et ta toimetas tal meeldis, see oli ruumiline, siis siin on selline valge taust. Aga alguses tuleb õppida siis kõige lihtsamad kujundid selgeks, kuidas kolmnõrka teha, ruutu, riskülikud ja kui need on paigas, siis hiljem tuleb juba ring ja samas nendest samadest põhikujunditest hakata fantaasia ülesandeid tegema. Kuusepuid, maju, no mis iganes meil, seal oli karud oli ka vist ruutades ja riskilikutest. Kui õpetajad koolitusel osalesid, siis need ideed, mis sealt tulid, need olid ka fantastilised. Seal tuli igavest põnevaid asju. Ja mul tuleb nüüd kohe meelde, kui Nils ja Egert olid veel 3. klassis, siis nemad avastasid, et see on väga kihvt programm, sellepärast, et sellega ka repeat käsuga andis seal teha põnevaid pilte, mis nagu hakkasid elama ja hakkasid liikuma ja see neile hirmsasti meeldis. Nii et kui esialgu tundub natukene igav, siis kui juba mõnel tuleb midagi põnevamat välja, siis teised tulevad juba innukalt kaasa. Mm-hmm. Ja siis on näha, et seal all tuleb siis juba korralikult sisestada, et omad reeglid, et tühikud vahel ja et laps juba hakkab nagu ette nägema, et mis siis saab, kui ma niimoodi teen. Ja inglisekeelsed sõnad lühendatult, et forward edasi, eks liikuda, siis backi lühend näiteks PK tagasi. Et, ja jällegi tegelikult väga kiirelt omandavad selle, kui on veel videojuhend kõrval, siis hiljem nad juba oskavad
noh, tuletada sellest inglisekeelsest sõnast kenasti. Aga siis lõpptulemusena võtame, vaatame siit mõne sellise kirevam näite. Ma ei tea, miks see video siia peale ei millegi pärast. Nii, vaatame. Et mida aeg edasi? No siin vist on meil ainult pildina, eks? No, et, ja et siin on nüüd ülesannete, no. Et, tagasi. Nii, ma võtan selle, kus meil olid? Et, tegelikult ma võtan äkki abi materjali alt, no, et on parem näidata. Et pildid lahendustega, võt, siin on meil pandud õpetajatele abistav materjal, et ükski õpetaja peaks siis hirmu tundma. Selle et ise ei saa hakkama, eks ole, et õpilased saavad, aga ise ei saa hakkama. Ja no siin on põhimõtteliselt ülevaatlikult näha, et hakkab siis pihta nagu kehvemast sellisest. Aga samas nagu hästi sellised fantaasiarikkad ülesanded, eks, et visuaalselt mitte midagi ütle vesialgu. Et teha siis juba sellised lillemustreid, ornamente, aknaid ja siis juba selliseid, nende põhjal on võimalik teha, kui anda suuremaid arve sinna, siis ta justkui on nagu liikuv pilt, samas ta tegelikult kaua siis annab need käske seal. Ja siis tulevad juba majad ja juba värvid sisse, nii et lõpuks ta on päris kirev ja loov töö siis aina põnevamaks ja kirevamaks läheb. Et, see on siis meie poolne selline võimalus õpetajal kasutada, kui ta noh, tunneb, et veel sellist julgust ei ole. Nii. Nii, siin siis toodud suuremalt need, me ütleme siin nagu lumeelbed, lilleõied, et seal põhimõtteliselt on nagu selline kordus käsk antud ja mida suuremad arvud, siis seda noh, tihedamalt ta teeb seda kujundit sinna ja seda ilusamaks ta läheb ja et repeat käsuga, kordus käsuga. Nii. Ja siis ma ütlen, et logo puhul on see, et kui nad juba saavad aru, et sellega saab midagi põnevat teha, siis neile tegelikult see väga meeldib. Et on küll selline lihtsam ja juba üsna nagu vana ja tuntud programm, aga täiesti töötab. Aga nüüd juba natukene sellisena jälle visuaalselt oluliselt põnevam programm on Scratch. Et meie nüüd reaalselt õpetanud Scratchiga kumbki lastele just nimelt ei ole õpetanud Scratchi, küll aga ole mina nende Scratchi materjalide juures alguses olnud ja aidanud neid teha. Et samamoodi siis nagu need eelmised, mis me teile näitasime, on siin ka loodud siis selline viiblikeskkond ja kus on samamoodi tehtud näidistunnid ja iseseisvad tööd. Niimoodi, et jällegi on õpetajal võimalus hakata ise eriliselt oskamata aast ja peest õpilastega peale. Ja jällegi siin on siis töölehed eraldi, on tunnimaterjalid jagatud samamoodi niimoodi osadeks ja iga selle tsükli lõpus on siis mingi selline iseseisev töö, mingi suurem projekt, mida nad peavad tegema. Võtame selle teise osa. Nii, no näiteks teisel osal iseseisev töö oli vaja siis hakata mingi tegelast panema trükkima nimesid näiteks või siis nad pidid tegema rühmatööna muinas juttu. Et Scratch on ka selline tore mänguline ja väga suurte võimalustega. Teda annab nagu päris pikalt kasutada, et ma ise kindlasti kõiki need võimalus üldse ei teagi, mis teda teha veel annab. Aga sellega siis meie koolis tegelevad, ütleme, viiendad, kuuendad klassid, seitsmendad klassid. Et nemad on siis praegu selle Scratchiga tegelenud. Ja kõik see käib siis matemaatika tundide raames tegelikult. Et meil eraldi arvutitunde ei ole ja ausalt öeldes ega ei pea väga vajalikuks ka, sest minu arust on elementaarne need igasugused arvutikasutamise oskused ja programmid ja asjad õpetada ikka vastavad ainete raames, kuhu ta hästi sobib. Ja mida me oleme siis sellel aastal teinud, et me oleme siis jaganud täiesti korralikult ainekavades ära siis, et millal me mida, kuidas õpetama peame. Nii, ja siin on siis üks selline tore näide just nimelt hunt ja seitse kitse talle, kus siis rühmatööna kõigepealt mõeldi välja siis stsenaarium, joonistati tegelasi, kopeeriti tegelasi, pandi siis sellest selline lugu kokku, just nimelt selline Scratchi programmiga ja lõpuks siis esitleti seda tööd kaaslastele ja kaaslased hindasid seda tööd. Ja omakorda rühmatööle pidid siis need autorid ka siis panema oma nagu hinnangu juurde, et kes kui palju ja panustas sinna, et kas ikka kõik tegutsesid selle asjaga. Nii et selline rühmatöö oskuse arendamiseks ka väga vahva. Nii, ja no igal juhul täiesti veendunud oleme mõlemad selles, et see programmine on tore ja et öelda, et väikestega seda teha ei saa või et see ei ole päris programmeerimine,
siis kusagilt tuleb alustada ja minu arust selliste väikeste sammude haaval, samm-sammu haaval edasi liikudes, noh, nii need programmeerijad lõpuks ju peavad tulema kaasalt välja. Et teistmoodi see lihtsalt võimalik ei ole. Ja siin on siis nüüd, noh, arvake ära, millise programmiga siis nüüd tehtud. See naeru nägu. Logoga, just nimelt. Nii et igal juhul iga programm on põnev ja täitsa vahva vaadata, kuidas poistel ja tüdrukutel silmad säravad. Et võib-olla rohkem poistel, aga on ka tüdrukud, kellel tuleb väga hästi välja ja täitsa mõnuga teevad. Nii et kellel on väga huvi, siis materjale on piisavalt, saate need kätte, kõik on vabavaralised ja saate sealt omale mõtteid ja saate tegutsema hakata. Aitäh! Võib-olla ma seal õpetuseks ütlen nii palju, et meil on üks matemaatika tund, mis on ettenetud arvutiklassis. Neljandas on minul kogu klass koos. Et, ja tegelikult sealt kooruvad juba neljandaks klassiks välja need, kes on sellised tõsised huvilised. Ja sellest aastast ma ise juhendan ka noh, küll tasulist, aga arvutiringi. Ja noh, sinna tulevad tõesti sellised kõikides klassides sellised fanaatikud. Ja põhimõtteliselt toetun nendele samadele materjalidele. Ja pluss siis muud huvitavad, mida arvutiga teha saab. Nii et, palju sul Kristi käib seal huvi pärast? No ütleme, kuna tegemist on huviringiga, siis on kohati sedasi, et väike juba paistab, kord minnakse välja jalutame ja siis jälle tullaks, aga keskelt läbi stabiilselt on tõesti noh, 10 last ja mul on eraldi esimene kuni teine klass ja kolmas kuni neljas klass. Ehk siis 20 last. Toimetavad. Ja väljaspoolt kooli tuleb ka. Ma arvan, et siin on juba päris hea nagu näha, kui ikkagi sellest asjast on kasu olnud, et huvilisi on kohe tulnud, kes on siis valmis raha eest ka seda asja edasi veel õppima ja süvitsi tegelema. Ja et noh, arvati ringi eelis ongi see, et õpeta saab rahulikult minna edasi, et mitte siis tormates ja saab sügavamalt minna. Kõik programmeerime. Ja, kõik programmeerime. Aitäh, kuulema. Aitäh. Kas on küsimusi? Meil on aega kaheks kiireks küsimuseks. Küsimusi ei ole. Üks küsimus siiski. Me oma koolis kasutame ka seda kodugeimi, aga ma ei ütleks, et meil väga vilets arvutipark on, et kuidas teil arvutid välja veavad selle programmi? Tegelikult, kui me selle sinna panime, siis me täheldasime seda, et meil on, ma ei tea, kuidas teie koolis on, aga nagu ma enne ütlesin, meil algklassides on nendel kõik ühine klassi kasutaja, et siis tõesti ta on väga selline ressursi rikas või selline mahukas ja ta algul kipus kinni jooksma. Aga nüüd tänu vanematele me oleme oma seda parki nüüd kõvasti uuendanud ja täna ma vaatasin, no, kuna nad olid kõik seal, noh, 14 last oli tunnis ja kõik läksid ilma viperustada, et noh, me selles suhtes isegi ei tea, mis seal taga on täpselt, aga seda me täheldasime, et ühise kasutajaga kõik läksid sisse, et siis kippus kohati niimoodi, et pidi uuesti selle mängu tööle panema ja aga samas täna jälle oli kuidagi ilus päev, nii et tuleb ette neid. Ja no, nagu me ikka ütleme, et ei maksa siis ärrituda. Tehnikaga juhutub alati. Just. Jah, täpselt. Jah. Õnneks väga palju neid viperusi ikka ei ole olnud, aga vahel jah, juhtub. Aitäh. Kas on veel üks küsimus? Kui küsimus ei ole, siis annan siit ühed meened teile. Tänan. Tore teisikuse eest. Aitäh. Aitäh.